Nō ngā rā tata nei i mate ai te Ōpango o mua a George Rūpaha Scudder, he parirau ia mā te kapa ā-rohe o Waikato i mua i tana tākaro kotahi mā ngā Ōpango i te tau 1969. I whai piro ia i taua whakamātautau kotahi āna mā ngā Ōpango. Nō te rā nei ka hui tōna whānau ki te pāmu marae i Te Puke ki te tuku i te uri o Tapuikanui ki ōna tūpuna i te pō. I reira a Moana Makapelu Lee. He haka whakamutunga mō tēnei rangatira i te ao mārama. Tangata kia kaha, whakatangata kia kaha, whakatangata kia kaha, hi au e, hi! I whānau mai a George Rupuha Scudder i Te Puke, ka piri atu a Scudder ki te kapa Ōpango i te tau 69. E 21 noa iho tōna pakeke. O, ki a mātou nei, o, ki ahau nei, ko tana urutanga atu ki te, ki te, ki ngā, te, te tīma Ōpango, nā te mea, ā, i muri, i mua atu i a ia, ko te, tētehi tangata tamaiti anō nō konei, ko, Ko Bill Gray tana ingoa. No te whanau ano o Hori o matou. Rongo! Kia mau! Koia hoki he matua kēkē ki ngā Ōpango o mua a Nehe Milner Scudder, Tanirau Latimer me Bena Tinga, i te rā nei maumaharatia ai a Scudder e tōna whānau. Kāre ia i te tino tangata, tino mahi Ā, rerekē noa iho, nē, āe, āe, āe. Ehara ia i te tangata mahi half pai. Ka hae tika, āe, e koe. He tauira o mua o Te Aute, ka tākaro a Scudder mō te kapa Ōpango Māori me te kapa Ōpango, ka rītaia i te tau 73, ā, e 34 katoa ōna tākaro nui. Tētehi anō kaha o ia, mana o ia, He tangata whakapono i roto i te Hāhi Mihingare. He whare karakia kei raro nei nā, ā, koia tētehi o ngā whānau haerehaere tonu mai ana ki ngā, ki ngā karakia i ngā, i ngā Rātapu. Ka mahi hoki ia mō Ngāti Tūmātauenga, i reira eke hei Sergeant Major. He aha tōna ōhākī? Oh, te tiaki pea, te tiaki i te iwi, āe. Tiaki i tana whānau me te iwi, āe. Ka waiho mai ko tōna hoa rangatira me ōna tamariki mokopuna, heoi ka ora tonu ma roto i ōna tutukinga nui. E George, moe mai rā. Moana Makapilu Lee, Te Karere.